Ajing jingkah in kanun eihung thou in, Boinu, thou jeng in, avai gei tai, school nalap lou ding ahi, atin, ken jong, He nu, kadam poi, kakho sih in school kache ngap poi, kati. Hichun kanun, Ahile boi, ken najil kung ho houpi ingting, sei tange, nomtah in kichol tan, eitin eidalha tai. Hiche laiya hetthei khat chu ahile, hiche nungah chapang nu hi, hiche inlui, mi chenna lou inlui muna chu kot kikam khum den ahitan. Hiche in langa achanu um pen hi achanu tahtah ahipon, hiche thilha chun achanu lim a um a, ama dandan a hitia chu um ahitai. Hitichun nilhah lam in nilhah an aneh diu phat hin, anun, Naphatdom ta em? tin adongin ahi. Nungah nun jong, Henge henu, kaphadom tai, atin. Anun an ahin thuhpeh chu neh ding agon ahile, ama din atuimo val tan, aluh suh leu tan. Chuphat chun, Kaneh nom hih e, kagil akel poi, tin a room a ache tan ahi. Aumchan chu anu le pan kidang asa lheh lhonin ahi. Jan a anu le pa a imut nung hin, hiche nungah chapang nu chu hiche aumnau city sunga chun mi thisan le tahsa ne dingin mi that din apotdoh tan ahi. Mun khat ahin mi khat atoh khan ama chu athat in agil ho geijin ane tan ahi. Hitichun jan seh le anu le apa imut nung le mi that dingin achedoh jin. Hiche city sung aumnau khopi sung chun mi tampi athat in anedoh tan ahi. Hiche thilsoh hi mi jousen ahin hetan, kichat tijatnan adim tauvin ahi. Ahinlah koiman ipi jeh a soh ham, koi mongmong hiding ham ti ahethei pouvin ahi. Chamna lungmonna tah khopi chu tijat kichatna pen asohdoh tan ahi. Hitichun police ho le hiche tobang thilsoh hethem ho kitho in ahin khol pan tauvin ahi. Mi tampi ginchat thei aumin, ahinlah koiman hiche thilbol hi, hiche nungah chapang chanu hi, hidia aginchat mongmong lou ahi. Anu le apa jong alunggim lheh lhon tan, ajeh chu achanu hon hitia photlot lou a lamdang tah a ahung um jeng chu iti hiding ham ti alungkham lheh lhonin ahi. Anu jong jan a imu thei lou khop in aum lo tan. Achanu bou agelin, iti dan a kachanu hiti jeng ham. Akhosihna ni li ache tan, hiche jou a kon hiche thilsoh jouse jong soh ahi. Sun teng masanga bangin alang le ji pon, ima jong asei ji tapoi. Anu koma alunggel ima jong asei ji tapon ahi. Chukeu hilouvin anu an honsa ho neokhat jong ane ji tapon ahi. Anu le apan doctor a kivetsah ding ati lhonin, ahinlah hiche nungah chapang nu chun anom pon. Ima kati poi, kadam nai e, ati jin, chomkhat kakichol ding bou thupi ahin, katha bei jep bou ahi, tin school jong ache pai tah ding, tin anu le apa chu alhem jin ahi. Anu chun apa koma, ichanu umchan hi adih thei mongmong poi, abang le kachanu hilou ngap ham, kati ji e. Hitia aum sang hi psychiatrist khat koma ipui a pha hilou ham, atin ahi. Jan khat hi anu chu alupna chunga amit asing in, hitichun amun a chun akingai in, thil umdan ho hoitah in agelin ahile, amang tobang, atah tobang, aw khat ajan, Henu nei panpi in, Henu nei panpi in, tia kisei aw chu ajan ahi. Kidangsatah in ahung hahdoh in, alunggim akibe cheh jengin ahi. Jan khangkim hin alungnom thei himhim pon, achanu lupna a achen, achanu agaven ahile, chapang nu chu alupna a ana um tapon ahi. Insung jouse aven amudoh pon, pon sung ho chu window a kon chun agah velen ahile, window a kon chun achanun mihem sa aneh a, mong tah a aum agah mun, ati aja lheh jengin ahi. Hichun chapang nu chu in ahung lut ding ahet jeh chun, anu chu kot nunga akiselin guhthim in ave tan ahi. Chapang nu chu ahung lut in bathroom lang ajon in akisil theng masa in ahi. Anu chu atija behseh jengin imacha bol ding jong ahethei tapon ahi. Hichun achanu room a chun ache in akap tan ahi. Chuta akap jing lai chun adadoh a agah vet le, agal a in lui mi chenna talou, hiche in window a kon chu mi khat in ahin khut jap chu amu tan ahi. Hichun agelin, hiche in a ana um til lai uva, achanun hiche in lui a khun mi kamu ji e ana ti chu ahin geldoh tan ahi. Hiche pet chun chapang nu chu bathroom a kon kisil jouvin a room a ahung in ahile, anu ana um chu amun, ka room a ipi nana bol ham, tin adongin, anun jong, na phatdom na em ti kahung vetlhah ahi, atin ahi. Chuin anu in hiche achanu chu ama cha mong mong ahi ding atahsan lou jeh in, achanu jah a chun asei tai. Napa jong adam be pon, hijeh a chu pharmacy a lou kaga lah ding ahin, jan jong asot tan, kachanga kache ding chu anom pon, nei hung lhonpi in, tin asei in ahile, chapangnu jong chun anom in ache lhon tan ahi. Lampi a car sunga chun anu in chapangnu koma, Boi, napan nalungset dan khu nahet na chun a, jan lhah a jong chun naneo lai ho angai dan ho kei koma sei sei jing in, naneo lai a nadei pen nakichepna, nanaosen milim min jong ahet nalai hi chu me, tin asei in ahi. Naneo lai a nadei pen nakichepna naosen milim min jong ahe nalai in, hiche jaolou a na imut thei jilou ho jong ahe nalai e, tin alunglah in asei tan ahile, chapangnun jong, Hing e, kahe nai, hiche naosen milim toh chun kakichep jing ahi, ati tan ahile, anu in hiche chapangnu chu achanu ahilou ahedoh pai ngal in ahi. Hichun car angah in, Nang hi kachanu nahipoi, kachanun naosen milim adei khapon, nei jong anei khapoi, atin ahile, chapangnu jong, O, nahetdoh hitam, atin, anu chu tha ding tin ahin man go in ahile, anu jong kintah in car kot ahong in ajamdoh in, car kot jouse akamkhum tan ahi. Hichun car masang lang engine umna lang chu ahong in, car thao alhoh lha in, agari chu toh haltha ding ati tan ahi. Hichun car sunga konin chapangnu chun, Henu, nachanu kahi e, kot nei hon in, onem hiuvin asei nalai in, ahinlah anu in, Nang kachanu nahipoi, kachanu hi hiche in lui a khu nahen den ahi, atin car toh chun meijin ahaltha in ahal lih tan ahi. Hichun anu jong akinthei lam in in lang adel in, apa apui in hiche mihem chenna lou in lui lam chu adel phei lhon tan ahi. Hichun achanu insunga kihen den chu aga huhdoh lhon tan ahi. Hinlah nungah chapangnu chu alim le mel akikhel leu jing in, ni li sung an le tui nelou donlou a aum chu ahinkho ana beiman dih chan in ahi. Nikhat tabang um be jongle athipai ding ahitai. Chapangnu chun ni li sunga chu hiche in lui a bathroom tui namse thethu chu adon a ana hing hamham ahi. Phat sot louvin hiche nungah chapangnu le anu le apan jong hiche in lui thil umdan ho chu ahin hetauvin ahi. Masang lai a chu hiche in lui a chu tehsepi khat hi ana um a ahin, hiche tehsepi hi mihem maimai hilou, mi nasatah khat ahi. Hiche town sunga chun jankim mi imut nung le ana vahle jin, kah lah a atohkhah penpen atha jia, asa ana neh ji ahi. Hiche thilsoh chu abanban in akijom in, mi jousen ahetauvin, police hon jong ahin khol tauvin, ahinlah koi ahi ana hedoh pouvin ahi. Jingkah khat chu bongnoi thah a pang pasal khat hin hiche tehsepi chun mi khat ana tha pet ahin mudoh a kon, ahin hetdoh uva, ama chu man a ana um ahi. Ahinkho a jail um dinga thutan hijongle tehse ahitah jeh in, government jail sunga aum ding ahithei lou jeh in, ama insung mama a kot le window jouse akha tup chet uva, kel a thi dinga ana henlih u ahitai. Hiche tehsepi lhagao chu chapangnu in kot aga hon a kon, chapangnu mel a hung a, chapangnu bangbanga kisem a, mihem tha le neh chu ahin bol kit ahi.